ni Ustaz Ahmad Hafiz tak dapat bersama kita kerana dia ada program di Melaka. Jadi sehingga lewat petang tadi saya tak dapat pengganti beliau, sehingga lewat petang tadi lah. Jadi kita mengambil keputusan untuk isikan juga program pada malam ini dengan terus mengupas tajuk berkaitan akidah, insyaAllah bersama dengan Fadil Ustaz Nustan Effendi. Jadi insyaAllah kita sama-sama dapat ikuti bersama dengan beliau. Dan insyaAllah sebelum kita tamatkan kuliah nanti, ada sedikit saya beritahu. Baik. Kalau tuan-tuan tengok dekat depan imam ni ada mushaf Al-Quran, ya. Jadi untuk memulakan tahun baru kita ni, insya-Allah tahun baru Masih kita ni, insya-Allah imam-imam kita akan memimpin solat jamaah dengan menggunakan mushaf di depan, ya. InsyaAllah setiap waktu solat kita akan habiskan hanya satu muka surat. Satu muka surat saja. Maknanya rakaat pertama separuh, rakaat kedua separuh. Jadi kalau kita kira-kira satu minggu ataupun 5 hari, satu hari 5 waktu, ada 5 muka surat. 4 hari 1 juzuk. 4 hari 1 juzuk, lebih kurang dalam 3 bulan kita boleh khatam Quran, insyaAllah. 3 bulan lebih lah. Jadi itu yang kita nak praktikkan mulai insyaAllah subuh besok, insyaAllah, bersama dengan imam-imam kita lah. Mudah-mudahan itulah yang kita nak maklumkan kepada tuan-tuan, para jemaah sekalian, tentang apa yang kita akan lakukan selepas ini lah, insyaAllah, bersama-sama dengan imam kita. Jadi Ustaz, kalau Ustaz nak tambah nanti bolehlah, insyaAllah. Ini cadakan daripada Ustaz Fendi sendiri, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah khatamun nabiyyin habibur rahman khatamur rasul Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita dapat berkumpul selepas solat maghrib. Kita dapatkan masa sedikit untuk mengisi. Sebenarnya bukan masa saya, tapi tuan guru kita tadi, imam kita tadi minta, berkebetulan saya tidak jadi kita isilah apa yang kita mampu yang berkaitan tauhid. Berkaitan tauhid saya sambungkan, tapi saya tidak baca kitab beliau lah, supaya tidak terganggu, tapi tidak lari daripada perbincangan akidah. Jadi sebagaimana yang dimaklumkan tadi imam kita tadi, tuan-tuan, kita cuba, sebab kita tidak dapat menghafal Quran. Jadi ada mushaf di situ. Jadi mungkin imam-imam kita itu akan membacalah. Jadi kita tanda sampai mungkin dalam 1 tahun kita boleh menghatamkan Quran 2 kali, kata 3 kali di dalam solat lah. Jadi kita cuba, sebab dalam hadis Nabi pun tidak ada masalah. Kalau sekiranya kita solat membaca Quran, tidak ada masalah. Fadilat dia kalau sekiranya kita baca Quran dengan tidak membaca, seperti sembahyang sunat dengan sembahyang fardu, beza dia. Bila kita baca Quran, maksudnya tengok mushaf dia, tengok lembaran dia, seperti sembahyang fardu. Kalau sekiranya kita tutup mushaf tadi, tidak baca, kedudukan dia seperti solat sunat. Fadilat dia lah. Jadi tidak ada halangan. Jadi kalau sekiranya imam-imam kita membaca besok dengan melihat, tidak satu kesalahan, sebab ada dijelaskan di dalam kitab Qori dan Korea di sana beberapa hadis. Kita pun tidak uraikan dengan panjang. Cuma kalau ada kemuskilan tuan-tuan, besok boleh kita bincanglah. 2 keadaan. Kalau sekiranya orang itu sudah berkemahiran tinggi, bolehlah dia tidak membaca Quran, maka itu lebih baik baginya. Jadi kita tidak di sana.
Jadi kita baca Quran tadi tidak menjadi satu kesalahan, sama ada sembahyang sunat atau sembahyang fardu atau salat tarawih, tidak ada halangan. Jadi yang saya muliakan imam-imam kita, bilal-bilal kita di surau ini, tuan-tuan dan puan-puan yang hadir dalam halaqah pertemuan kita ini. Jadi kita bincang yang berkaitan tauhid juga, sebagai yang dipesankan imam kita tadi. Tauhid ini disebut ilmu kalam, sebab dulu diperbahaskan tuh, terlalu padat dulu perbahasan di zaman Mu'tazilah. Sesungguhnya tauhid ini disebut kalam, berbahas. Jadi sekarang sudah diperbahaskan ilmu ini, kembali kepada zaman dulu balik. Astagfirullah. Patutnya tak boleh buka-buka lagi nih. Maksudnya jangan dibuka-buka lagi, sebab sudah ditutup para ulama. Ini berkaitan akidah. Berkaitan akidah ini sangat-sangat berbahaya. Kalau sekiranya dihidangkan kepada masyarakat yang tidak seberapa jelas lagi, ini boleh mengganggu pedoman akidah. Jadi ilmu kalam ini dulu telah ditutup, telah dibahaskan ulama besar, yaitu Al-Asy'ari Al-Maturidi. Orang itu sudah buat rumusan kaidah yang disebut sifat 20, sifat 20 wujud kita sampai akhirlah. Sebab pada ketika itu ada falsafah daripada Yunani membuat satu ialah falsafah, jadi melawan falsafah tadi, maka diwujudkanlah kaidah sifat 20. Cuma ada yang mengatakan bahwa sifat 20 kita ini ada falsafah. Bukan, itu silap bahasa, melawan falsafah. Bukan falsafah, melawan falsafah. Setelah itu maka falsafah tadi dapat kita runtuhkan dengan kehebatan ulama kita Al-Asy'ari dan Al-Maturidi. Kemudian dibuat kaidah sifat 20, maka itulah yang kita pegang sampai sekarang. Kalau pahaman ahli sunnah wal jamaah mempelajari sifat wujud qidam baqo sampai akhir, sebut kalam tadi. Kemudian satu pendapat mengatakan ilmu tauhid disebut ilmu tauhidun, dan yang ketiga disebut ilmu usuluddin, asal agama. Usul artinya asal agama, sebab permulaan agama itu adalah ma'rifatullah, mengenai tauhid kan. Dan yang keempat disebut ilmu aqidah, ilmu aqidah. Dan yang kelima disebut aqaidul iman. Jadi perkataan aqidah, aqidun maksudnya berakad dan berjanji. Bila dia sebut aqidah, itu berjanji, akad nikah. Kita sebut aqidun, tuan-tuan, itu berjanji, akad nikah. Ilmu aqid katanya maksudnya, tak boleh kita sebut ilmu aqidun, maksudnya kena ada aqidah. Kalau aqidun, ilmu aqid, kata dia ilmu aqidah, maksudnya berjanji, akad. Tuan-tuan, kalau sekiranya aqidatun, aqaid, maksudnya simpulan iman. Dan yang selalu kita sebut i'tiqad, artinya kepercayaan yang tersimpul di dalam hati. Bila maulidir Rasul, maksud dia Nabi beranak. Orang selesai maulidir Rasul, maksudnya bahwa maulid ini isim fa'il tu, Nabi kita melahirkan. Yang disebut maulud, mauludun, Nabi kita dilahirkan. Walaupun bahasa apa ini, tapi tak betul, tak kena. Jadi akidah yang kita pegang adalah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, yaitu yang disimpulkan perbahasan-perbahasan dalam Mu'tazilah, Khawarij, Qadiani, Jabariyah, kemudian pahaman-pahaman yang lain. Setelah dapat ditakluki semua, maka kita berpegang kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah, berakidah kepada Asy'ari Al-Maturidi. Cuma ini yang diganggu sekarang, diganggu sekarang. Ada yang mengatakan bahwa akidah Asy'ari Al-Maturidi sifat 20 itu adalah satu akidah yang sesat. Sebab kita berpegang kepada falsafah. Ada yang mengatakan akidah cuma 3. Rububiyah, uluhiyah,
tauhid asma wa sifat. Ini yang dibawakan, yang disajikan Ibnu Taimiyah 700 tahun yang lepas. Sebelum itu sudah ada yang dibawakan Ibnu Asmi di akhir kurun yang ketiga. Tetapi oleh itu raja-raja yang ada di Istanbul dan di tempat lain, mereka sudah sangat marah, maka dihalau. Pahaman dia tidak diterima sebab dia tidak mau bermazhab. Maka mati dalam pelarian. Pada bulan Sya'ban, orang tu nampak dia sudah mati terdampar di gurun pasir. Kemudian sesudah itu, kurun yang ketiga dekat 500 tahun, maka datang Ibnu Taimiyah. Lebih kurang dia bawakan yang ini. Dia perbaharui balik. Sesudah itu, sesudah Ibnu Taimiyah datang pahaman Abdul Wahab. Itu agak jauh jarak dia dengan Ibnu Taimiyah. Maka mereka berpendapat dia kira 1100 hijrah. Ibnu Taimiyah 700 tahun sesudah hijrah. Yang ketujuh. Jadi bermakna kalau pendapat Ibnu Taimiyah, sesungguhnya akidah kita ni salah. Sebab patutnya kena rububiyah. Apa dia? Rububiyah kita berakidah bahwa Tuhan yang mencipta. Alhamdulillahi Rabb. Tuhan yang mencipta. Rabbil alamin uluhiyah. Ar-Rahman Ar-Rahim. Sana sudah tauhid sifat wal asma. Jadi kalau pendapat Ibnu Taimiyah, sesungguhnya tauhid yang kita pegang ini adalah akidah yang tersasar, yang sesat. Ini yang sekarang bincang tuh. Tak sudah-sudah, mungkin tuan-tuan pun nampak dekat apa nih kan. Jadi kita sudah berpegang teguh. Saya pegangan saya, mungkin sampai mati saya tidak berganjak lagi nih. Akidah Asy'ari Al-Maturidi. Saya tidak berganjak lagi, maka itulah yang saya pegang. Sifat 20 wujud qidam baqa mukhalafatu ta'ala lil hawa sampai akhirlah. Jadi maksudnya kalau yang disajikan Ibnu Taimiyah dan Abdul Wahab yang didapatkan daripada Ibnu Taimiyah, mereka itu tidak boleh bertauhid wujud qidam baqa ta rububiyah. Jadi bila rububiyah ini dia sudah merebak. Sebab Abu Jahal pun Abu Lahab mengatakan siapa yang menjadikan langit bumi disebut Rabb, Allah. Jadi secara tak langsung di sini kita sudah bertembung. Kalau sekiranya kita bertauhid rububiyah, sedangkan Abu Lahab, Abu Jahal yang kafir pun bertauhid rububiyah. Apa beza kita nih? Ini yang bila kita tengok pahaman, saya tidak menyebalai mana-mana, tapi kajian tauhid kita, itu sebabnya Ibnu Taimiyah ini dia ghulul, terlalu melampaui. Jadi kalau sekiranya bertauhid rububiyah, kita tauhid rububiyah sebagai yang mereka katakan, Abu Lahab, Abu Jahal mengatakan siapa menjadikan langitmu, kata Rabb, Allah. Itu di dalam penulisan Ibnu Taimiyah di dalam kitab Al-Fatawa mengatakan bahwa sesungguhnya Abu Jahal, Abu Lahab itu dia bertauhid, tapi disebut tauhid rububiyah. Jadi kalau sekiranya dia bertauhid rububiyah, sedangkan kita pun bertauhid rububiyah, bermakna kita sudah ada satu tauhid bersama dengan kafir. Betul tuan-tuan, boleh? Dia pun percaya bahwa Rabb, Allah yang mencipta, kita pun memang Rabb, Allah yang mencipta. Jadi bermakna sini ada gulul. Yang pahaman dia mengatakan bahwa sesungguhnya kita dengan Abu Lahab di dalam Rabb sama. Sedangkan kita Rabb yang kita maksud Allah Subhanahu wa taala, kita tidak mensun la syabiha lahu wa la nazira lahu, Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Itu kita yang bantah tuh, maksudnya kita tak nak benda nih. Kemudian kalau tauhid uluhiyah kita samalah tentang ketuhanan, esa dianya, esa sifatnya, esa perbuatannya sama.
Tetapi bila tauhid asma wa sifat bertimbung balik. Bila tauhid asma wa sifat bermakna Allah itu ada asma ada sifat. Bila ada sifat bermakna di sini sudah ada sifat. Sifat orang tu uraikan kepada mujassimah. Mujassimah. Maksudnya ayat-ayat mutasabihat sudah dikira itulah dia. Itu yang berbahas tentang alal arsis tawa. Sesungguhnya Tuhan itu di aras. Sesungguhnya Tuhan di aras. Jadi pahaman kita tentang hal ini sesungguhnya kita percaya dengan sifat Allah, tetapi tidak ada sifat sebagaimana yang dikatakan mereka mujassimah, ada jisim, ada tangan, ada anggota, tidak sama sekali, sebab telah ditakwilkan Sayyidina Ali, kemudian telah ditakwil Ibnu Abbas paci Nabi, kemudian Ummu Salamah istri Nabi. Orang tu takwil alal arsis tawa, apa dia? Yaliku bi jalali. Stop. Apa yang patut bagi Allah, dia yang tahu. Jangan cerita lagi. Itu. Tak ada cerita lagi. Stop di situ. Bermakna bila kita uraikan lagi, macam mana mujassimah dia kalau sekiranya sesungguhnya dia ada tempat. Dia tempat macam mana? Ini sudah lari. Sebab di dalam hadis Nabi yang sahih, tafakkur fi khalqillah, pikirkan ciptaan Allah. Wala tatafakkur, jangan cari dia. Fa innakum la taqdiru qadara, kamu tak mampu. Kalau kita cari tentang Allah tak mampu. Apa nak cari? Kan dalam hadis tadi jangan cari dia, jangan hayalkan dia, jangan bayangkan dia, jangan lintas-lintaskan dia. Fa innakum la taqdiru qadara, kamu tak mampu. Jadi kalau sekiranya kita bayangkan sebagaimana penafsiran sebagian kata dia, sesungguhnya alal arsis tawa, duduk di aras. Dia sudah bayangkan, bila duduk bermakna ada bawah, ada jihad, ada belakang, ada depan. Itu sudah memikirkan tuh. Sedangkan yang kita bicarakan tentang ketuhanan, esa jihadnya, esa sifatnya, esa perbuatannya. Kalau itu kita ceritakan, makna yang tiga ini sudah tak ada. Ada. Jadi bermakna bagi kita yang bertauhid kepada Al-Asy'ari, Al-Maturidi ada dua pendapat. Yang pertama tafwidun. Stop, tak payah cerita. Macam mana Tuhan? Terpulang dia yang tahu. Yaliku bijalan dia. Stop. Kemudian yang pahaman khalaf, yaitu boleh ditakwilkan. Kalau sekiranya pikiran saya alal arsis tawa, Tuhan itu duduk di aras, pikiran saya kacau. Berpikir macam mana duduk, di bawah kah, di atas kah, ada arah belakang ke depan, pada ketika itu boleh ditakwil. Itu pahaman salaf, khalaf. Daripada rusak akal saya, pikiran saya tentang akidah ini, maka boleh ditakwil, yaitu qudratuhu. Maksud tadi Tuhan di aras adalah kekuasaannya meliputi sampai ke aras, bukan dia kekuasaan dia sampai kepada tempat yang tinggi, kepada aras. Selesailah. Bila sampai di sini pikiran saya dah stop dah. Kalau disebut qudratuhu, qudrat Allah Subhanahu wa taala, tadi pikiran saya Tuhan duduk di atas kursi, tak di bawah, tak apa ni, macam mana kedudukan? Sedangkan aras di atas, bermakna Tuhan sudah ada arah. Sedangkan Tuhan maujudlah makan, maksudnya Tuhan itu ada, tidak ada tempat. Jadi bila di atas, aras sudah tentu di aras, bermakna sudah ada arah. Daripada pikiran saya berkecamuk, maka boleh ditakwil pahaman khalaf, yaitu qudratuhu, maksudnya adalah kekuasaan Allah SWT. Makna dah siap dan stop. Yang dimaksud bukan duduk atau akan tetapi kekuasaan dia. Jadi dua tuan-tuan sama ada kita takwilkan ataupun kita tafwid. Kalau tafwid maksudnya jangan pikirkan lagi. Kalau takwil boleh kita dapatkan makna yang sesuai untuk tanjih, membersihkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah yang diperjuangkan Al-Asy'ari dan Al-Maturidi tentang tauhid. Itulah adanya sifat wujud, artinya ada nafsiyah. Kemudian qidam, bako, mukhalafatu ta'ala lil hawadis, qiyamu ta'ala bi nafsi, wahdaniyat adalah sifat salbiyah. Qudrat, iradah sampai air, itu yang disebut sifat ma'ani. Kemudian ada maknawiyat. Daripada ma'ani tadi ada maknanya, supaya kita paham bahawa singanya sifat qudrat adalah sifat yang ada pada zat Allah Subhanahu wa taala, cuma satu saja.
Itu yang dimaksudkan esa zatnya, esa sifatnya, esa perbuatannya. Kalau sekiranya sifat kudrat ada pada Allah dua, mustahil. Kalau sekiranya ada perbuatan yang sama dengan mustahil, itu yang disebut kam. Ada 5 kam. Kam muttasil, kam mumpasil, bis sifat, kam mumpasil, bis zat. Jadi bermakna apabila dua sifat kudrat pada Allah, bermakna Allah lemah. Kalau sekiranya Allah berhajat kepada satu tempat ini dia berhajat kepada si B, kemudian ini berhajat, itu yang disebut daur, berpusing. Ini mustahil. Kalau sekiranya yang ini berjalan, ini berhajat kepada berhajat sampai ujung, disebut tasalsul. Dia tak berkesudahan. Jadi itu mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala, sebab Allah esa zatnya, esa sifatnya, esa perbuatannya. Di situ kena kita berhenti. Itu yang disebut ketuhanan. Saudara-saudara, jangan pikir lagi. Kalau orang tanya pun tak boleh jawab lagi jauh-jauh, sebab tentang tauhid ada hadiah. Bila kita jawab, bukan bermakna yang jawab tadi pintar. Yang bersoal pun sudah bid'ah, yang menjawab lagi bid'ah. Apabila seorang laki-laki daripada Irak berjumpa Imam Malik, wahai imam yang besar, saya sudah bertanya dengan orang beberapa ulama tapi jawapannya tak tepat. Saya tidak memuaskan, kata pemuda tadi. Alal arsistawa, Tuhan di aras. Saya nak jawapan, sebab kamu adalah ulama besar di Madinah. Berpeluh Imam Malik, merah muka dia. Walau bagaimanapun ada yang bertanya, dijawab. Maka dia menjawab, istawa maklum. Duduk semua orang tahu. Wa kaifiyatu majahula. Tapi kaifiyat dia jangan bincang lagi dah. Wal imanu bihi wajib. Beriman wajib. Wassu'alu bid'ah. Bertanya bid'ah. Ukhrus, kamu adalah seorang fasik, kata Imam Malik. Kamu keluar, kamu adalah orang fasik. Sebab pertanyaan tadi patutnya bid'ah, tetapi kamu sudah tanya, aku jawab, kata Imam Malik. Tetapi pertanyaan tadi adalah pertanyaan bid'ah. Jadi bermakna bila kita tengok jawapan Imam Malik tadi, wa kait majahula, tak boleh cerita lagi dah. Alal arsi tawadul, sudah kait majahula, tak ada cerita lagi dah, tak ada uraian, tak ada lagi. Serahkan kepada Allah. Jadi tuan-tuan, di dalam bab akidah ini kena kita berhati-hati sebagaimana yang dipesankan Ibrahim Al-Laqani. Kalau sekiranya akidah kita bergeser sikit pun, memakna iman tadi akan habis. Itu namanya akidah. Simpulan akidah. Akidah maksudnya simpulan. Simpulan yang dipudun mati. Itu yang dipesankan Ibrahim Al-Laqani. Sesungguhnya akidah ini kena jaga dia. Elok-elok, pahamkan dia elok-elok. Sebab ini bukan nak diceritakan, tetapi yang ada tertanam di dalam hati. Ya ayuhan nas ittaqu hajas syirka fa innahu akhfa min dabibin namli. Wahai sekalian manusia, dia sebut wahai orang yang beriman. Ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, ittaqu, takut kamu, sesungguhnya syirik tadi lebih halus daripada perjalanan semut. Bila berjalan semut dari sini ke sana pun tak boleh kira lagi harus tentang syirik ni. Itu yang selalu dipesankan para ulama tentang syirik ni, kena kita berjaga-jaga pedoman akidah kita. Kalau sekiranya kita sama ada Jabariyah, Qadariyah, itu Mu'tazilah yang tergelincir. Sama ada pahaman Khawarij, Qadiani, semua yang tergelincir. Contoh dia, apabila di dalam pahaman Qadariyah, bila ditanya, kamu tidak pergi ke Mekah, belum sampai panggilan kata itu Jabariyah. Tergelincir dah tu. Ini bukan saya kata kitab ni, kitab. Itu kata dia orang awam ni. Kadang-kadang secara tak langsung, kita lah secara tak langsung kadang-kadang. Rupa-rupanya dia sudah lari daripada Asy'ari Al-Maturidi. Itu Jabariyah. Jadi kata dia, kalau sekiranya Jabariyah ni, dia Qadariyah, di tengah-tengahnya Ahli Sunnah wal Jamaah. Maksudnya Qadariyah, dia bertahan kepada kadar, ketentuan Allah. Tak payah usah-usah. Kemudian Jabariyah, apa yang ada terima. Jadi kita di tengah. Maksudnya ketentuan Allah sudah pasti, kemudian kena ada usaha. Di tengah-tengahnya itu Ahli Sunnah wal Jamaah. Ada ketentuan Allah, kita berakidah baik dan buruk daripada Allah, tapi kena berusaha.
Harik biadaka fa inna sama la tanziru zahaba wal fiddah. Gerakkan dua tangan, jangan tadahkan ke langit. Sesungguhnya langit tidak akan menurunkan emas dan perak. Ada usaha. Jadi kalau Jabariyah, dia tadahkan ke langit. Kata dia kalau ada adalah dia terangkan. Jadi tidak. Kita diantaranya pahaman Qadariyah, ketentuan Allah pasti ada. Kemudian kita pengharapan usaha ada. Di antara Qadariyah dan Jabariyah ahli sunnah wal jamaah. Apa dia ada? Yakin ketentuan, kemudian kena ada usaha. Jadi tuan-tuan, di dalam pelajaran tauhid ini kalau boleh sampai kena paham. Kena paham sebab ini makanan hati, pegangan hati. Bukan nak diceritakan maksudnya pergi ke bil air tandas, maksudnya itu hukum PK. Ini pegangan hati yang tersembunyi di dalam hati. Sama ada pegangan tadi, betul atau tidak. Kalau sekiranya kita tidak betul, akan kita nampak besok bila sakratul maut. Rupa-rupanya akidah yang kita pegang tadi adalah akidah yang palsu. Dia terbuka pap macam ini baru nampak. Disitulah penyesalan yang luar biasa. Sebab tak boleh ghostan bila tengok akidah tadi. Itu yang pesankan para ulama tentang akidah ini. Selalu kita bermohon. Kalau yang saya dapatkan daripada tuan guru saya, kata dia selalu mengucap, nak tidur mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Bacakan. Kalau ditakdirkan kita sudah terkeluar, kita tak paham, tak sedar, mudah-mudahan kembali balik ke dalam Islam. Cuma Imam Malik mengatakan mengucap 2 kalimat syahadat ini sekali seumur hidup yang wajib. Tapi penjagaan di dalam ilmu kalam, ilmu tauhid, kata dia tidak menjadi kesalahan. Kalaupun sekiranya seseorang itu mengucap, bermakna ganjaran pahalanya terlalu besar di sisi Allah, tak rugilah. Asyhadu an la ilaha illallah, nak baring asyhadu an la ilaha illallah, nak apa asyhadu an. Habis sembahyang nak sembahyang asyhadu an la ilaha illallah. Kita lazimkan. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa iza ijtama fasara imanan. Kalau sekiranya asyhadu an la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, bila kita mati, perkataan asyhadu an la ilaha illallah alamul amri, urusan Allah. Karena tinggallah Muhammadar Rasulullah pada jasad. Kalau sekiranya kita sudah mati, yang bercakap ni ruh, alamul amri, urusan Allah. Wa ma utikum minal ilmi illa qalil. Kita tak tahu tentang urusan ruh. Nabi dengan Nabi pun Allah tak bagi tahu. Jadi apabila kita meninggal dunia, bermakna ruh kita dengan asyhadu an la ilaha illallah alamul amri, urusan Allah. Kemudian tinggal Muhammadar Rasulullah pada jasad. Wa idza ijtama'a fasara imanan. Bila asyhadu an la ilaha illallah dengan ruh kita, kemudian asyhadu anna Muhammadar pada jasad, itu orang beriman lah. Itu selamatlah tu, mati dalam iman lah tu. Tapi kalau sekiranya asyhadu an la ilaha illallah kalamun amri, kemudian asyhadu anna Muhammadar tidak ada, tak adalah. Ini kena kumpul nih, kena kumpul. Wa idza ijtama'a fasara imanan, bila berkumpul kalimat tadi dua, walaupun dia dah berpisah pada jasad, kemudian dia akan jumpa besok, maka disebut fasara imanan. Itulah orang yang mati dalam iman. Kalau boleh, setiap kita nak tidur ke mana, kalau boleh jangan lupa mengucap la ilaha illallah, terlebih-lebih waktu tidur. Andai kata disitulah waktu kita, tetapi akhir kalam kita adalah tauhid, insyaAllah sebanyak mana dosa pun kita akan keluar daripada azab Allah, sebab kita ada tauhid. Tidur la ilaha illallah, tidur. Kalau sudah bercakap, ulang balik. Kalau sudah bercakap, ulang balik. Kalau sekiranya pun ada nampak sahabat kita yang sudah sakit kuat, bisikkan ke telinga kanan perlahan la ilaha illallah. Bila nampak mulut dia dah bergerak, jangan usik lagi, biarkan dia. Tapi nampak kalau sekiranya ada mulut dia bergerak, kita tak dapat sebab dia tak dengar suara lagi, ulang balik. Takut dia berkata yang lain. Supaya di dalam tauhid tadi, man akhiru kalami la ilaha illallah dakhala jannah, siapa yang mengucap la ilaha illallah, maka itu akhirnya dia pasti masuk surga sebab ada iman. Bila ada orang sakit kuat, kita tengok, maksudnya nampak dah kuat, nampak dia bergerak mulut dia. Kalau sekarang la ilaha illallah, pelan-pelan, jangan laju la ilaha illallah, buat tajwid dia semua. Jangan la ilaha bukan la ilaha illallah, nampak macam bergerak, biarkan dia. Mungkin dia sudah ikut tuh.
Kalau nampak agak-agak nampak macam ada mungkin dia mengeluarkan kalimat lain, nampak bergerak, sambung balik. La ilaha illallah. Sebelah telinga kanan ini. Kalau sebelah telinga kiri yang kita ajar adalah setan. Bila ada orang ngajak kuat, bisikkan ke telinga kanan dengan kalimat yang perlahan supaya dia boleh ikut. Sebab dia telah bertarung dengan suasana yang tidak ada tolak bandingnya, disebut sakratul maut. Ada tolak banding dia, tidak ada contoh, tidak ada bandingan. Itu yang disebut sakratul maut, disembunyikan keadaan ini. Kalau sekiranya sakratul maut tadi kita letakkan kepada bukit, bukit akan jadi debu hancur. Begitulah tuan-tuan beratnya perjuangan di Najak tuh. Itu bukan kita nak menakutkan, tapi kena takut. Jarang-jarang sikit, maksudnya jarak-jarak sikit. Tidak jahat, maksudnya jarak-jarak. Kita nampak sebut. Kemudian bila ada orang yang sakit kuat, sapukan air ke mulutnya, ada ketikanya boleh wajib. Bila sudah kering, wajib. Sebab dia terlalu dahaga, tidak ada tolak bandingnya. Rasa dia kalau kita tuangkan air laut yang mengalir tak cukup dahaganya. Oke, kata dalam hukum kata dia sapukan air sini. Tapi jangan titik, sapukan, basahkan. Jadi ada kitanya sampai wajib. Kalau sekiranya tidak terlalu nampak, hukumnya adalah harus dan sunat. Kemudian kalau sekiranya ada sahabat kita, supaya di dalam akidah yang kita nak cerita ni, kalau sekiranya nampak kawan kita ada sakit, sampai tengok dia, jangan buang masa. Baca suratul Ikhlas kalau dapat sekurang-kurangnya 100 kali. Angkat tangan, ya Tuhanku, saudara saya ini matikan dalam tauhid, insya-Allah. Dia akan mati dalam tauhid. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Ulang-ulang. Jangan bercakap lagi. Tak perlu lagi cakap. Maksudnya baca, ya Tuhanku, saudara saya ini mudah-mudahan mati iman. Yang dia nak cuma ini, lain tak ada lagi dah tuan-tuan. Perjuangan ini dalam beberapa detik lah, beberapa second. Ini. Jadi bila kita tahu dalam kitab, kata dia supaya orang tu dalam akidah, kita baca suratul Ikhlas banyak-banyak, kemudian kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau lebih daripada 100 lagi baguslah. Tapi kalau boleh sampai beratus, ya Tuhanku, sudah rasain dalam keadaan sikit. Kalau sekiranya cukup apa dia? Matikan dalam iman. Kata dia insya-Allah. Itu sebabnya kalau sekiranya ada budak-budak yang baru lahir, kita tahnik baca di telinga kanan suratul Ikhlas kalau boleh 3 kali. 3 kali. Supaya kalimat dia dapat, mudah-mudahan dia bawa sampai mati insya-Allah. Baca di telinga kanan, Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Budak-budak yang tahnik Kemudian baca Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Mudah-mudahan dia tidak terjatuh kepada akhlak yang rusak. Kemudian baca alam nasrah di dalam dadanya, mudah-mudahan pahaman agama dia meluas di dalam dada besok. Disuruhlah ikhtiarnya daripada budak tadi lahir, daripada selain ajan, maka kita buat tadi. Kita boleh buat, tak kira siapa, mana datuk ke anak apa semua, bacakan Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad 3 kali telinga kanan. Kalau kita perhatikan budak tu dah ada reaksi dia tahu. Dengar kalimat ni. Kemudian inna anzalnahu fi lailatul qadri. Kemudian kita pegang dadanya, baca alam nasrah laka sadrak sekali. Sesudah kita tahnikan ataupun sebelum. Kemudian tahnikan ke mulutnya, patutnya tahnik tadi dikunyah. Kurma tadi dikunyah, tetapi sekarang mulut kita ni adalah mulut subahah, tak layak. Kalau orang-orang yang alim bolehlah. Kita tak layak lagi dah. Jadi sapukan saja, lenyek sapu. Kemudian korek ke atas sikit, lihat atas. Korekkan sedikit madu tadi yang dicampur dengan kurma. Kalau tidak, yang manis-manis lah. Kalau datang
dapatkan air jam-jam. Ini semua permulaannya mudah-mudahan ada akidahnya, ada i'tiqad, kepercayaan daripada awal kena ada bibit-bibit yang kita tanamkan. Mudah-mudahan besok dia mati di dalam berakidah, mudah-mudahan dia mati di dalam iman. Karena sesungguhnya kata Imam Abu Hanifah, orang-orang yang tidak takut kepada akidah tadi, maksudnya dia tidak rasa berat tentang akidah tadi, dikhawatiri kata Imam Abu Hanifah matinya adalah sama ada mati Yahudi atau mati Nasrani. Jadi bagaimana kita benda ini satu benda yang sangat ditekankan para ulama. Kita ambil perhatian, selalu berdoa, ya Allah ya Tuhanku, matikan hamba-Mu di dalam iman, dalam akidah yang sahih. Jangan putus hari-hari, hari-hari minta, ya Allah ya Tuhanku, matikan hamba-Mu di dalam akidah yang sahih, akidah yang betul. Jangan putus, jangan bosan Tuhan-Tuhan. Ini aja yang kita nak perjuangkan. Ini semua dunia ini tafsirannya. Kitab yang bertimbun itu cuma sarahan saja. Yang nak ini, yang terakhir ini, mudah-mudahan di dalam akidah yang sahih, akidah yang betul, yaitu kalimat la ilaha illallah. La ilaha illallah, kalimat tauhid. Kalau sekiranya asyhadu an la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, itu kalimat syahadat. Tauhid tadi la ilaha illallah. Jadi kalau sekiranya ada orang najak, jangan disebut asyhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, jangan Muhammadar Rasulullah, cukup la ilaha illallah, kalimat tauhid. Sama dengan hadis tadi, man akhira kalami la ilaha illallah dakhala jannah. Kalau orang itu mengucap la ilaha illallah, insyaallah dia akan masuk surga, sebab dia berkalimat dengan kalimat tauhid. Jadi oke tuan-tuan, di dalam pengajian kita, akidah ini adalah satu pacakan yang kuat di dalam hati. Kalau sekiranya seseorang itu meninggal di dalam akidah yang sahih, macam mana banyak dosa dia pun akan keluar daripada azab Allah. Walau bagaimanapun banyak amal dia, sesungguhnya dia akan masuk dalam neraka kalau akidahnya tidak waktu mati. Sebagaimana yang berlaku seorang Yahudi yang sangat alim, Barsisoh. Barsisoh ini dia seorang yang mustajab doanya, sebab dia tidak lalai. Dia cuma yang tahu beribadat. Beribadat. Cuma dia tahu beribadat. Sehingga murid dia sudah terbang di udara sebanyak 60.000. Dia tak boleh cerita lagi dah. Muridnya saja sudah terapung macam kabu-kabu di udara, dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Tetapi Barsisoh ini rupa-rupanya apabila sampai ujian tadi, waktu nak mati dia tak boleh pertahankan akidah tadi. Datang iblis menyamar, sama-sama beribadat dengan dia. Jadi iblis tadi waktu time makan dia tak makan, waktu minum tak minum. Barsisoh ini walaupun dia alim, kalau waktu makan dia makan, waktu minum dia minum, kemudian tidur. Jadi iblis tadi tak tidur, makan tak makan. Kemudian Barsisoh bertanya, kamu ni siapa? Saya pun nak ikut kamu lah. Saya lapar lagi. Kalau nak ikut saya ada syarat dia. Di sinilah tuan-tuan. Inilah mainan setan ni. Kalau sekiranya nak ikut saya ada syarat dia. Apa dia macam ini? Maka dengan syaratnya saya pesankan dengan kamu, kamu lakukan dosa baru bertaubat, baru macam saya. Kalau tak jadi kata dia, kamu tidak berdosa, kamu kuat beribadat, buat dulu dosa, sesudah kamu buat dosa bertaubat, jadi macam saya kata dia. Tak makan, tak perlu minum, tak boleh tidur. Jadi orang yang beribadat tadi memang masuk dalam kepala dia, dia pun nak macam itu. Bila makan kan susah lagi, nak masak lagi semua, nak tidur, dia nak beribadat. Kemudian macam mana cara dia? Kata Barsisoh tadi, cari seorang anak darah, lakukan perkara yang tidak elok. Oh tak boleh, itu bokat tu, mungkin saya kena bunuh. Kalau tak nak itu minum alkohol yang memabukkan, itu masuk kepala dia. Sebab ada orang Yahudi selalu bawa apa nih, minuman keras, selalu bawa. Jadi dia pikir senang, maka dia ambil, sesudah dia mabuk maka dia lakukan pembunuhan dan yang lain. Itu yang disebut minum khamar ini ummul khaba'is, ibu segala dosa. Kalau dia sudah buat itu akan dibuat benda yang lain. Maka apabila sesudah itu tuan-tuan, terlalu panjang cerita, cuma kita nak berbincangkan akidah tadi, akidah. Jadi dia waktu nak mati tadi, sebab dia sudah didapati bersalah, dia akan disalib. Jadi datang iblis tadi balik. Kan kita berkawan dulu,
Waktu kamu beribadat saya datang, sayalah orangnya yang tak makan tak minum. Kamu sekarang sudah buat dosa. Bila kamu lepas daripada itu, kamu macam saya lah, kata dia. Tapi ada satu syarat. Apa dia? Tolong tutupkan mata kamu, buka tutup. Kemudian dalam hati kamu ikut perintah saya. Inilah iblis, tuan-tuan. Maka dia naik, dia tutup, mati dalam kufur wal'iyadzubillah, bersiswa di dalam neraka dengan iblis selama-lamanya. Yang kita takut, tuan-tuan, iblis ini dia orang yang sangat berpengalaman. Ditutup, buka mata dia, tutup di dalam arahan daripada iblis. Hari itu waktu hidup lagi almarhum Profesor Harundin, kata dia ada seorang yang abid beramal. Saya ikuti dia punya pengajian tuh. Kata dia orang yang beribadat nih kuat beribadat, kemudian waktu tidur datang orang yang berbaju putih cantik semua. Tambahkan ibadat kamu. Jadi orang ini tambah. Sebab arahan itu elok. Dalam mimpi tadi, tambahkan ibadat kamu. Maka dia tambah lagi. Kemudian malam yang kedua datang lagi. Oke sudah tuh, tapi tambah lagi. Dia tambah lagi. Sampai kan dia tambah lagi. Kemudian sudah lama, kamu sudah bagus, ibadat sudah banyak. Waktu nak mati, datang dia, tuan-tuan. Rupa-rupanya iblis laknatullah. Sebab orang itu tadi, dia tambahkan ibadat dia sebab arahan orang yang putih ini. Sikitnya, tuan-tuan. Padahal elok. Dia tambahkan ibadat dia tadi sebab yang dalam mimpi dia, orang yang alim tadi menyuruh tambah ibadat. Sikitnya, tuan-tuan. Tergantung hati dia sikit. Mati di dalam hina, tuan-tuan. Rupa-rupanya itu adalah setan laknatullah. Inilah perjuangan kita, tuan-tuan. Apabila kita berada di sana, kita senantiasa berdoa, ya Tuhan, ku matikan hamba-Mu di dalam iman. Jangan putus-putus. Jangan putus, tuan-tuan. Ya Tuhan, ku matikan dalam iman, matikan. Jangan putus, tuan-tuan. Hari-hari sebut. Mudah-mudahan kalau Allah kasihan dengan kita, mudah-mudahan kita mati di dalam iman. Sebab kalau sekiranya kita tidak di sana, semua tidak adalah. Kalau sekiranya pun berada di sana walaupun banyak dosa kita, insya Allah kita akan dapat pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang kita sebut tadi aqaidatul iman, maksudnya simpulan iman tak boleh buka langsung sampai mati. Baru dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita nak perjuangkan sebelum kita sakratul maut, kalimat la ilaha illallah. Dapatkah atau tak dapat? Doa banyak-banyak kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mungkin pengajian kita setakat ini, jadi mungkin i'tiqad qadariyah jabariyah mungkin tuan guru kita akan menguraikan besok, tetapi kita pegangan ahli sunnah wal jamaah. Apa dia? Ketentuan daripada Allah kita yakin, kemudian kita ada usaha. Di antaranya akidah ahli sunnah wal jamaah. Ada ikhtiar, ada usaha. Wallahu a'lam bishawab. Karena sana tuan-tuan ada yang perlu kita bincang di dalam pengajian tauhid ini, boleh kita bincangkan tuan-tuan setakat yang kita mampu. Saya sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi kalau ada soalan boleh ditanya, tuan-tuan. Ada yang muskil boleh tanya. Wallahu a'lam bishawab. Ada soalan boleh tanya. Ada soalan? Ada yang tak paham yang kita terangkan tadi tentang akidah ahli sunnah wal jamaah yang berpegang kepada al-Asy'ari al-Maturidi. Jadi Al-Asy'ari ini banyak berada di tempat kita ini. Kalau Maturidi banyak di India. Mereka itu banyak di India, banyak di Pakistan yang berpegang Al-Maturidi. Tempat kita ini adalah berpegang kepada Asy'ari. Kebanyakan tempat kita berpegang kepada akidah Asy'ari. Kalau sebelah-sebelah sana biasa Al-Maturidi sampai ke Maroko ke mana, kebanyakan berpegang Al-Maturidi. Jadi yang dua ini adalah akidah ahli sunnah wal jamaah. Ya, ada soalan? Dan ditanya. Oke, tuan-tuan, sebelum kita akhiri, tadi sudah dibagi tahu imam kita tadi. Adakah rasa tuan-tuan kalau kita baca Quran tadi mungkin dapat satu muka surat, satu kali sholat? Kena ditanya. Kalau imam buat suka-suka dia boleh jadi haram. Jadi mungkin dalam satu tahun boleh kita hatamkan Quran 2 kali atau 3 kali. Sebab kita tidak menghafal Quran tapi kita ikutlah. Surat biasa orang lain disambung.
Macam mana rasa tuan-tuan? Mungkin walaupun tidak hadir semua, bolehkah kita teruskan atau tidak? Kalau sekiranya tidak, tidaklah. Kita ambil satu muka surat. Bagaimana satu muka surat? Yang satu muka surat ni kita bagi dua lah. Bagi dua. Satu rakaat yang pertama ini, kemudian rakaat yang kedua ini. Dia tidak sangat panjang lah. Jadi kalau sekiranya tuan-tuan tidak setuju, ini tak boleh dilaksanakan. Sebab imam tujuannya untuk meraihkan makmum. Dia kena setuju. Jadi kalau setuju mungkin kita dapat menghatamkan Al-Quran mungkin dalam setahun boleh 3 kali hatam. Tapi dengan macam itu cara dia lah. Kalau sekiranya tidak setuju, tidaklah. Ataupun kerana tuan-tuan kita buat waktu solat yang zahriyakah ataupun waktu sembahyang sir tak payah. Itu yang kita nak bincang tuan-tuan. Ambil masa sikit. Sama ada kita buat sembahyang maghrib, isya, subuh, ataupun sembahyang zuhur, asar tak perlu. Itu yang kita nak bincang. Kalau sekiranya kita nak ambil zuhur, asar, maghrib, maghrib, isya, subuh 3 yang jahriyah, kita guna yang ini tak payah, ayat biasa. Itu kita nak bincang. Tuan-tuan kalau boleh kami nak dengar, macam kita imam ni kita nak dengar. Sebab ini berkaitan dengan tuan. Tidak setuju? Setuju. Itulah Tuan Haji tadi. Jadi bermakna Tuan Haji itu pendapat dia. Jadi kata dia waktu yang baca kuat. Coba dapatkan Quran tadi. Bagi dua dulu. Bagi dua sekarang. Bagi dua. Berapa baris dia? Bagi 2. 15 baris. Oke, sudah 15 baris. Lebih kurang dalam 7 baris. 1 rakaat. Dalam 7 baris 1 rakaat. Lebih kurang macam itulah. Sebenarnya lebih kurang macam ayat lazim yang kita buat tu. Tapi kita sudah aturan, mudah-mudahan kita besok dapat berkat dia. Al-Quran kita besok 1 tahun boleh habis. 2 kali khatam mungkin habis insyaAllah. Saya rasa 1 tahun 2 kali khatam boleh habis insyaAllah. Jadi kesalahannya tidak ada. Apabila kita sembahyang membaca pun tidak ada kesalahan sebab ada hadis Nabi. Bukan kita main buat saja, tidaklah. Ada hadis Nabi kata dia tidak ada halangan membaca dalam solat tadi, tidak masalah. Kata dia lagi elok bagi orang-orang yang tidak ingatannya tak kuat, kata dia supaya dia jangan tergelincir, dia nampak. Lagi kata dia elok lagi, itqan lagi, ada keyakinan dia tinggi. Oke tuan, jadi Tuan Haji dia keluarkan kata dia sembahyang yang kuat saja, jahriyah saja. Itu pendapat. Yang lain-lain macam mana tuan-tuan? Sembahyang jahriyah saja, sembahyang ya itu aja Jangan besok di kat belakang apa ni, tak boleh. Sebab kalau sekiranya sudah macam itu, kita akan coba apalah. Mungkin dalam masa dekat kita akan coba buatlah insyaAllah tuan-tuan itu terpulang imam kita kalang. Kalau sekiranya pun subuh karang pun boleh lah. Terpulang itu kita tak ada hal lah. Yang penting persetujuan. Kalau tak setuju besok boleh jadi. Boleh. Jadi imam tadi besok siapa imam dia bacalah. Gak balikkan, baca imam balik. Ya. Macam mana tadi? Yang apa tuh? Kalau baca dia nampak? Tak dapat? Membaca. Kalau sekiranya dia rasa tidak berkeyakinan, dia buat ayat lazim yang dia boleh buat. Ini tak ada tekanan, tidak ada paksaan. Kalau sekiranya dia rasa tidak ada kemahiran, dia tak yakin, dia buat apa yang dia boleh baca. Yakin dia. Jadi orang yang yakin dia teruskan. Jadi kita tak terikanlah. Bukan sebab itu gagal pula tidak. Yang sila. InsyaAllah kita akan dapatkan Quran ini boleh khatam dalam 1 tahun ini, mungkin sekurang-kurangnya 1 kali khatam insyaAllah. 1 kali khatam. Oke tuan-tuan, boleh tak saya cuma nak tanya tuan-tuan lah supaya dia sudah di belakang, maksudnya tidak apa nih. Kalau sekiranya setuju macam Tuan Haji kata dia setuju, jadi kalau sekiranya boleh kita buatlah, imam kata kita buat. Buka apa nih, baca. Ada soalan lagi tak? Hari itu sebab di tempat lain orang buat. Di tahfiz pun saya mengajar tahfiz, orang buat juga. Padahal orang itu sudah anak-anak, tapi orang itu jadikan macam ini sebab supaya yakin. Kita dilupakan kadang-kadang supaya yakin. Jadi elok macam itu.
Jadi oke, ada soalan lagi? Ya, apa deh? Ya, ya, ya. Kita baca. Di tempat lain banyak sebenarnya. Sebenarnya di tempat lain sudah banyak buat benda ni lah. Jadi kita coba buat pelan-pelan kita buat. Mudah-mudahan kita hatam Quran besok, insyaAllah. Kalau ada budak-budak hafaz kita besok, dia tak payah ikut lah. Yang kita tidak hafalnya. Jadi boleh kita buat. Tempat lain sebenarnya orang buat. Banyak tempat lain dia buat. Dia ada depan tu. Jadi kita pun kita buatlah. Tujuannya baik, jangan bukan tujuan yang apa ni. Okey. Ada soalan lagi tuan-tuan tidak? Kalau boleh apa ni kita bincang elok. Jangan. Kemudian kalau sekiranya ada persoalan tentang hukum dia boleh tak boleh, contohnya itu jumpa dengan saya lah, saya akan terangkan dia maksudnya kedudukan supaya jangan samar-samar. Jadi ada yang cakap besok bini kita tak nak. Benda itu boleh kata boleh. Saya akan bagi keterangan dia dengan jelas lah hadis dia apa semua supaya tidak timbul. Jadi besok kita buat ada bini yang dekat belakang tak sedap. Jadi kita terangkan bagi dia hadis itu. Kalau sekiranya hadis itu dia tak hormat, dia tak peduli, itu kita tak boleh layan lah. Hadis kan. Ada tuan-tuan tanya tidak? So, ada masuk apa nih? Masuk apa nih? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wahdahu wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an wa zain akhlaqana bi syariatil Islam rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqan min ba'di tafarruqan ma'suma. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.